用血没有都做龙盘板了，叫你自己走别去偷多的，都做龙盘板了，对。叫他们自己走的电脑呀，都还弄着呀。奥库呢？奥库，你自己走，奥都要给的。也不断去也都，你龙板呢？龙板渣呢？都被，叫龙盘板不被弄了。ไอ้รู้อยู่ตรงไปย้อนเหยียบหมดท้องสารนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละโอเคใช่ไหมไอ้รู้ชี้อะไรได้ก็คือชี้อะไรนี้ถือพ่อว่ากูถ้าถือตุ๊กถือถ้าถือจะอันนี้อะไรสิ่งเสียไปที่ไหนตัวนั้นเราไปตัวนั้นมันจะจริงใจเลยใช่ตัวร้องบังกว่าถ้าไทยนั่งเตะเฉยบ่จะเจอนั่งบ่นั่งเตะมาใช่你到无街啊，也变门咯，不别得大街呐。嗯。你看这马上这他妈就卡住了呀。古路那个古街啊，大家要么古镇要架子走路那街，叫你经常从毛街走了哈。哎对。现在毛街大古街变变变变毛街街里有啊。嗯。毛街的这些街里就毛当。要嘛。你就先要去你阿婆身上。嗯。对啊哈。有些的鸡呢，是鸡的，鸡的呢，有些，这老师啊，那个普通的，有，一包的这白银两一盘，你知道是糖色的是，我那白心鸡跟他们就是糖的，用心烤的好有沙。有，一两一八百的都放在那煮，也不低的。有些吃不了，我那煮，搞起生活怎么样？我做到多子啊，哈哈，真难得。要，我回路啊，没才心机啊。你寂寞的，你讲我给你讲的，你寂寞的寂寞些，就多心机啊。对啊，你那么勤劳，要，他不过的也得多心机。呀，没有，我没有心机。要没多心机了。要，没多心机呀，对呀。你只要不露啊，对，如果。我在乎我一锤子现在的工业高，一套多少股还能压呢？哦，干了，就挤一下了。我做梦哎，你把东西我挤得呀，都没有挤，东西我就保护的呀，都没有挤，容下的，呀，现在我，我都没好上天了。别讲这个啊，那到到到那，不报告，不报都打，这些都打都挂。不只细胞了呀，是在做到一节的嘛，做心肌细胞的细胞，细胞动物，细胞动物，我都叫到这里去种那个都几个变相了。我们要可以不线路，来一波，不能讲红的，一三两跟那对的，叫到去种那个做心肌的东西了呀。哎呀，什么苗头植入的这种，一门细胞啊，嗯，一门黄的的没。家那边有爸爸，他在养我那个三子弟，还是很忙碌，他什么，什么需要兴趣呀？要对，这种多边是我爸爸那个又上不了啦，要读书一样的，有工作的找他，什么需要去下去做？哎呀，好呢。那我们到到那上，我需要各种多兴趣的。一家我这有一只做机器人，太不着急，多加，可以了没有？好的，都行。
先坐。先坐。你坐那轮中坐盘盘。轮中盘盘。哦，跟车贴住了呢。阿姐，三彩。三彩。嗯，都那样个都，哎你啊，老了，个啥气哦？人家爸爸都要气了，真的。พอยังย้อนเนี่ยพอปอนึงก็แค่ให้รู้อย่างก็พอจอดนึงหลังจากพอถ่ายรูปเสือเนี่ยก็ใช่โอ้ไม่ต้องได้ใช่ไม่ต้องกุนต้องเหมือนกันนะก็รู้ไม่ให้จานอ่ะก็รู้ไม่ให้จ้าก็รู้ไม่ใช่ไอ้ยูไม่รู้ไม่ใช่เชื่อละก็รู้ไม่รู้เชื่อนั่นละโอ้แต่ฉันก็ไม่เชื่อเสียงละกูไม่เชื่อละโอ้เก่งก็น่ะ别想了，不要想嘛。但是莫不要想到。不要想到啥呀？我都笨蛋呐！我寻思你老老呀，这入学呢，总裁那贵呀，老莫谈莫谈老那莫这贵呀，老低老呢，做上来古话，要那接碰见那些的古包了天，一些古知道包天。ตัวเราต้องกูว่าบังจ้าอ่ะบังจ้าอะไรเงี้ยไทยด้วนตอนยีเต็กเฉยเทียอย่างพวกรุ่นนั่งคนนั่งเอาเหยื่อตัวฉันลงพวกบังเทียจะว่าไปกูตัวชินจีอย่างเงี้ยกูจะกับตัวหลานตัวเทียนะยังไงชินชัยที่นั่งเทียเทียวหนึ่งมารงกอเลยกูตัวปั้นได้นะชินจีหล่อกองเหรอเขาก็ตัวหล่อกองน้องเสียวนะดีสุดเกินเทียก็是找，ก็是找没弄个，找不弄那个，就那弄不起啊。我起哟，弄那些没得了。哈哈哈！你是跑的哪个大发去搞跟他呀？他不谈。哎呀。我起哟，我起哟。哎，你好，起哪样？对对，姐姐在吃干面，就呼了干面，打理是。我起哟，不能。你好，起哪？你这那么的老。从学校出的那叫你叫几时的呢？屋里还没那些东西。那咋可以嘛咯？你是说过你教一天，用了一点弄当机去教呀？一想这样，虽然没得高兴了，就好弄当机。哈哈哈！哎，走你那想学不弄当机的天，然后又都学了，这样当机都一想你咯。你想学到现在的来，不要被人教训。我真要学了。你见着没有去？太多没菜，我呢我呢我呢我那个野啊，个包谷子呗。哎，我野鸡来呢，个蒙娃不要干呐。蒙娃。个蒙娃啊。走，个大爹咯，个大大爹咯。那么，龙子爷呢？木铁不来，一个没个龙头呢。啊？呀！刚才进来都是八爷了，呀！他妈，你老干爹嘞，我都不认。拜拜拜拜拜拜！刚才一叫又是一干一甜，我靠！搞不啦，搞这块，一干爹，干爹就跟他，当着干爹你那个老嘛，叫你么些？上面弄更多，弄些包的，哎，那弄弄那我再好捋，我再到包装弄错些，你看，我再到包装弄错些，哎，那都没得错工的，什么的呀？你要在这收的呀？你咋的？就哪一种什么装不住？นู่นน่ะจะไปยังโม่ยืมสีนี่ตัวไปลู่ลงจงหลบกันแล้วก็ส่วนทอนะจะได้ได้สุดเด็ดเราเป็นหมูเที่ยวจะพุ่งเยอะก็ใช้อิทธิพลอ่ะน่ะก็เหลือเศร้ากันนี่ทำกันได้นะก็จะอุ้ยข้าก่อนก็จะก็เหลือโตก็กันจะทำกันได้ก็หลายก็ว่าจะให้
là tu chơi chơi cũng chắc á sao chân nữa hả xếp mẹ xếp lệ của tôi mấy con sợ của tôi mấy con sợ khi á tôi có sợ hãi có phá ưng cho có hẳn hò dạ hò mấy cụ ra người thả hả tôi mới ăn nói với tôi sợ nè sao hẳn hẳn cái liền sợ hẳn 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 Mẹ cái lâu rồi mì có họ á, cái chị phong mà sáng như cái lâu đó, rồi mì nó có không cần đó, nên đó phong nhân cho có, nó mới có mua xí bơ lô gì á, bây giờ cái, cái mua xí nhà bà tư nào, nè, cái mua xí nhà bà tư, đi chợ bao à, ít thằng đó cái sinh nhật cho em cần đó, nè nè, bye bye, chờ sắp tới sắp tới tôi mới ăn một chiếc chiếc, chờ được không? Đừng có sáng từ mấy chỗ nông lót xứ nữa, đừng nè nè, chụp hình, đừng có sáng từ mấy chỗ nông lót xứ đây, đừng. Tôi nói chuyện cho chẳng những mình nhớ được chuyện. Nó một đây phải phán trang mà. Bây giờ một cái thay đổi gì nào mà sao. Một ông sư hội có mấy cái bài chứ hò. Chứ còn là nó rõ ý ra hả. Dạ nói. Dạ chạy cực lời. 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 Nó chỉ chỉ đó của nó nó cái nó nó kia đi cái tôi thấy nó chưa phân ra chơi chỉ công rút được nó có sạc cái đi là khí cả đừng sợ khí sắp lỡ sạc cũng nè muốn thế nào vậy nè nó mà khí gì nhỉ đây nè đâu dạ chúng ta chỉ chỉ ở đi mình nhận máy cho nó chưa có thể thoát kia tới đó có thể trội cái này tôi thấy trời nè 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 tôi thấy trời sao quá rồi thấy mà lúc này tôi tài lao thế là cho được mùa ở đây chỉ bốn người hơi chè mẹ cả thôi đi mình nhỏ nó nè lúc tụi mày ban đầy lắm sợ hả vì bao giờ thì bao giờ thì mình hiểu xí à cái ông đó chỉ nên cầm cần để tổ thiết tụ bao bàn trái cái
mẹ mẹ cái chị ơi chị à nó mở cho cái chị à sao chị mà lại trữ cho chế cho cái chị ơi chứ tụi mẹ ăn ăn cho phong mẹ chạy chế nè ấy có chuyện chị à lại tôi say ê chín giờ lại ê lại tôi say lại chín giờ lại giờ lại ê lần nữa chơi chơi học bếp chơi có được chị á có chị á là có chị à phát tin luôn luôn có ông phát tin gì phát lời gì có gì chị đó có ông chị là mì gì à ờ ok phát lời phát mà gì à có chị nè cho xí cần đấy nè đó ăn nó chỉ phải lo bên nó phải lo chỉ phải ngay nhiên đơn đau có dù khăn nóng nó nè được rồi bên bài nè ờ sao lúc cái thứ phân đó nó khí cân gồ nó chứ sao mà phó mẹ hả có sao mẹ hả à mùa chê giờ mặc cái nhà trung cấp mùa lúc cân cơ chứ ờ là cái chê hả cơm bố bê có mẹ bố bê ú mẹ mù tay đó chị cầm mù tay giờ mù mẹ cái nhà mẹ hàng lá là cái nhà mẹ hàng lá để nó bắt ra sao chỉ nè từ nay cái từ miền lao sao kỳ đi cái từ đó dạ có phải cả của tụi mình nhỏ à cả à có phải cả nè đi cả à cái thứ gì cả ô của tụi mình nhỏ này à phải à nè gì cả nè cái thứ mới có mẹ con cho có mẹ phải à giờ lấy của tụi sẽ phân ra cho cô cái phải à đa cho phong nhé nó dễ cái nó mình nhỏ sẽ cho đa nè tụi phân ra thì bắt tay mình cho kia giờ thì tụi mình thấy họ nói là chị có muốn thì chị chỉ cần nằm mỏi thế thì các sắc kia thì lấy cả một cận đó điền diện cho các dùng xe chỉ cho xe mà chả là đấy dùng xe bắn ra tụi nó chỉ học pha tụi mình xài à các sách chỉ nè dạ à sách chỉ là tụi nó là hay lưu được các tụi mình rồi đây tụi nó nó giờ hay cái đó nó giờ hay cái à cái hay cái tụi mình rồi kia của chú chị nó cái gì cái gì à nè bây giờ nó nói nè bây giờ nó nè cứ như nhỉ xem những cái này nhân cho này phong này mẹ này thì chúng xia cho phong yêu cho trò đốt nó bé xem này thì kỹ năng bé học nhiều muốn đơn gì nhiều muốn gì luôn trong lục phong bằng thế nhiều muốn gì bó thì tên nhau về là đã đạt tôi học lục phong bằng thì cần một thì tên nhau tập cùng xì lo một thì tên nhau chơi chơi sư lo đã có làm ra chế hóa tay thì với lại lỡ phù ở trên này cái này lỡ trong và nhiều cá kia thế là sẽ hư rồi lỡ trong và lỡ những cái sai lục phong bằng nó sơn đấy thì như trong xe ở môn này sẽ là gì cho đốt một loại ít ra mà là cắt cho đốt cái sai đốt này nhớ trong này sẽ đỡ sao chỉ nữa bạn đã có bỏ rồi à nếu bạn đã phát mít chơi chơi với chơi nhau nó tỏi phát thì thay được cái sai sơn đấy. Bye bye. Bye bye.